Njengi ngote rata igoja nera abantu batagite buno muchumbe njeti muchumbe igobo no bungaine lyobo tutagiti lebi bese bikasa bako mo MC omubua abantu baminto bako mo MC okoraki ebushirini bono nkieto ko muganeni no mo speaker bagenda guikaransa baile lichibu mambia ese omusimi wa Ruto egere igintungiro bare gukora biamono igo ege fata namanyete manyeno Steve no arenga muisona na fata amba kwa nerabere no arenge gaida gotare ko bataja biamono nange ngoria erani nanga itwesia singere musirini igorende fata nande ringa boga mbana wetangura aporete bwike kiagara na gote bitaigera ndi lakini hata iko wambari bwe kabona yamana biamono omochumbe biamono entonkeyo vale kugamba kaiba kali kugambe entonkeyo ekugamba lero tumapira akina bintu bikugamba abantu ngakimogote mwira abantu yanda ote achiaman onya abantu barwaba ngaini esegerero ababa raito gwekora ngaturaba ngaini itwe ngainete abantu anabwaba ngaini tuwana ile chiaman gentongeo gekugambwa adirogoro derine byakane bono tutagiti bate karugote kubangu mochango the next time inche koreta bageni tuwana nile bono sibwa nabagenyi baye tutagiti naende motebi etuna abakatoliki tweminchire taiboigo eriogo tebangano arenga na inche nona arenga njengi ngote rata igoja nera abantu batagite buno muchumbe njeti muchumbe igobo no bungaine lyobo tutagiti lebi bese bikasa bako mo MC omubua abantu baminto bako mo MC okoraki ebushirini bono nkieto ko muganeni itoko mo muganeni totibeka motebia yeta isuko omo MC ga kumubua bako mo director ete busarasiri omo chumbo ko gambire sengima kirendo moneti amosisenie erindegere neraro uburabu teboigo omochumbo wesi mugirango siringeri bishirini amano mwarimu asega asengia kwa mtotorete rekelwa misingo rwaskanwa na ndo torete ile chinde ko rwasekabana siringi 1100 ngatokotewa binane changana biamono sana na ndo wota kwa kura 2027 oitokagerete nero gota kwa the 6th president of the Republic of Kenya omwana otokoruga nanga 100,000 shillings aktokotewa atese niwetaigo omoske Arama Samuel Arama omobunge Nakuru West nere nato mana shilingi 30 omoske Joash Nyamoko omochumbo not mugrango nere nanto mana shilingi 20 omoske Pen Orori Momani okoliyo bogabana bwa Nyamira County nere nanto mana shilingi 20 ikyo sire na chekire 170 Father Joash nago tumera kwa iguna ibuga gogotangaza kiri bukomi ande gateringa omochango ninje naiwa ebe satumera fata ni afata kubikira baba twana nide wote atubeke buya gateringa ande gatumera fata tamotebeti gatengo mochango ni chakorati ninja igo mochango yo karumo waka isabu iri ya fata iri ya kiwe taiboigo Just say Krishni 170. Taiboigo. Naike ngese muma ikiti ngasiya.
Lero ni kifaria marube kuja kulikari bwakiri rende bono na irente okoro bwakiri. Taigo igo. Erindegere abana bakie skulu. Numungina nere tatama. Taigo igo. Na inche na kire na chibeso chiane shilingi 50,000. Biamono, mwalimu sato karibu dinde twa expected konyoro mo speaker oito wetangula. Onye wetangula tari wikirana. Igari gutuma umutumbe. Tari boigo. Na ende father edine yakane twasikiro mo speaker oito wasabono. Eteri yakane twasikiro mo speaker oito konyo umutumbe nero roboto tebinga nkomoreta nditanya komuikia. Lero natebe tifata ngoikara taigetia. Fata twakwana nere na ije natema wikeru mu school mu speaker taimo getie simiyane muna nansa gotera one time lero bakade ko ngobo ake. Timonyore tirakiye gona kwa nepie yaye onte ngutumari ngomo changu. Igotiga tuire ngana atume osena atume ngana. Lakini muna mokwenda ka no muntu ndiwo mutumbe. Motebye karoto kobeka amagisi y'omuntu tofeiri lero nero mutanga nitaiwetangura ekiagera ntuntu ategete wetangura nitanyari kutari kunyara gwikara chibesa twari konyora nekia wetangura tebo igo omutumbe nero ore okoraki ocha nakyo ntoiwana inde igo bono gendera kubeka magisi ayo endera beka magisi na ende father tiganda goteiga abantu aba batutaire kanisa yaitu ya Catholic sana. Kanisa ya Catholic ya Jaibu. Tibaji wote togote wateria bishop baitu barusianga babaragererie. Tobasabere. Twabasabeira masabangire weka iboro. Toandira ko basabera. Machenje. Erindegere basike kanisa yaitu. Chikanisa bono iga ibako minyoka igora. Embeo igora nyore chindege chigo tuomana. Bako enda chikanisa chinde utamanyeti wose kanisa na itu Catholic umanyete abantu bamito byana badaiya egedindegere tukonye emeroberi yarero asaje amange biamono ihomo ngina kwa ningane yemo kuruorore dindegere ndange abageni bebatumu umanete gabasesenie na ende mondo ndrego tusabere butambe biamono sana. Asante sana awasasiroti baito ni kanisa yonsi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Geneva lilimora elindenge mosi. Na inche na mutura mwandu toche kiagera na inche ne product ya Father Masese. Father Masese nero mbatise te. Iwote tindio mwana we. Asante sana. Na yuro mochumba na wetangula tacheti. Umuntu no iro monta so tari gochia. Yo no Steve tari kunyara kuleta wetangula kiara yareta yo koraki. Moses ni umwensi 2027 ngego ikamogo tolengera nani. Ntonya ukwana mange biamono sana Moses ni umwensi.